Jumpa lagi di Oncung Mancing. Nah, seperti janji saya kemarin, saya akan mengulang lagi spot ini. Spot yang kemarin saya dapat betok babon-babon itu. Kita akan angkat semua babon yang ada di sini. Dan selain di sini, tadi di belakang sana juga banyak spot yang bagus dan layak kita coba. Tapi untuk mengawalinya kita akan coba yang spot pertama ini ya. Setelah itu nanti kita lanjutkan spot yang sebelahnya sana. Semoga peruntungan kita sore ini bagus, dapat babon-babon, monster-monster, dan kita bisa selamatkan mereka yang sudah terlalu lama berdiam di dalam sungai. Kita akan bantu babon-babon itu keluar dari dalam sungai supaya bisa merasakan alam lain, alam penggorengan. Sore ini kita pakai 2 umpan. Ini umpan biasa cacing tanah, umpan andalan, dan ini saya juga bawa umpan pelet ikan ya, yang ukuran agak besar sedikit. Nih, saya juga bawa pelet ini. Ini pertama kali saya percobaan mancing dengan umpan pelet. Semoga ikannya suka dan kita bisa menaikkan babon-babonnya. Oke, untuk pertama kita akan tes dengan umpan baru dulu ya, supaya kita tidak penasaran, bro, apakah dia mau makan pelet atau tidak. Nih peletnya, kita pasang ke umpan. Semoga bisa ya. Saya tidak tahu apakah bisa atau tidak ini, bro. Pertama kali, karena saya ingatnya itu makanan ikan, ya sudah saya kasihkan ke ikan di sini. Semoga dia mau, semoga mereka berkenan ya. Oke, bro, kita hari ini cuma menurunkan 1 joran, bro, joran kuning, joran andalan, karena spotnya agak sulit ini, banyak ranting-ranting pohon. Di atasnya ada pohon apa itu, pohon cengkeh kayaknya. Oh iya, pohon cengkeh, bro. Tuh. Nah, itu pohon cengkeh, bro. Jadi kita memancingnya di bawah pohon cengkeh ternyata. Oke, bro, kita lanjut. Kita tes pertama kali, bro. Kita awali dengan berdoa semoga kita dapat ikan yang banyak dan kita sukses memancingnya, aman selamat sampai akhir. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, nyangkut, bro. Saya tadi kan bawa 2 umpan. Yang umpan itu untuk uji coba, umpan pelet, tapi belum berhasil nih. Tahu nanti. Sekarang kita coba cacing dulu ya. Biar yang penting kita bisa strike dulu, bro, biar tambah semangat. Kalau sudah mulai nggak ada strike-nya, waduh, jadi lesu, bro. Biar strike kita kasih cacing dulu. Biasanya ini betok ini kalau cacing cepet banget doyan dia. Kita coba umpan cacing, bro. Langsung disenggol. Apa aku bilang? Betok sini sangat suka cacing, bro. Baru lempar langsung disenggol. Dimakan ya. Iya, bro, strike, bro. Strike, bro. Langsung strike, bro. Mantap. Nyangkut.
Umpan cacing nggak pakai lama bro, langsung strike. Nih, strike perdananya betok. Lumayan, masih kecil sih. Kita ambil saja. Mantap bro, kalau umpan cacing. Betok sini doyan cacing bro. Bentar saja sudah langsung, waduh masya Allah, di bibir samping kena. Itu pelampung saya sudah ditarik-tarik bro, tuh udah menari-nari tuh. Saya biarin aja dari tadi. Coba kita angkat apa isinya. Cip. Wow, babon bro, babon lagi ternyata. Alhamdulillah. Melawan dia bro, lawan dia bro. Gila bro, ditinggalin sebentar aja udah dapat babon bro. Ini bro, wah, 2 jari bro, ukurannya 2 jari bro. Mantap jiwa. Lanjut bro. Wah, tambah semangat saya mancingnya kalau gini bro. Ditinggalin sebentar saja sudah makan dia. Kalau pas mancing gini air putih aja sedap bro. Langsung ditarik. Gila. Wow, ikannya ini luar biasa. Ditarik. Yuk, ditelan. Yuk. Hitung 1, 2, 3. Trek. Apa ini bro? Ikan kecil bro, ikan kecil. Kenapa ini? Kecil banget, anak seluang. Walah, kenapa kau makan? Ini kecil banget bro, kita rilis aja. Tunggu dia besar. Ditaruh aja sana langsung strike. Aduh, parah bener ikannya, luar biasa bro. Mantap jiwa ini spotnya. Mantap bro spotnya. Baru bentar langsung strike. Lumayan betok. Kenapa ini? Ini kan kayak ikan seluang bro. Mantap. Strike lagi. Betok lagi bro, betok lagi. Lumayan, hampir 2 jari. Mantap bro. Betok lagi. Kecil bro, anaknya. Anaknya tidak apa-apa, yang penting strike.
Oke bro, karena pancing kita sudah putus dan hari sudah sore, kita cukupkan dulu sampai di sini. Sampai jumpa lagi di video berikutnya. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.